Ena dua na gauna makawa, makawa sara, a yaco me ca ka vakasisila sara ena mata ni Kalou na nodra itovo na tamata ena vuravura. Au na vakarusai ira, a kaya na Kalou. Ia e dua wale ga na tamata e dau vakarorogo vua na Kalou, a yacana ko Noa. A kaya vei Noa na Kalou, tukuna vei ira na tamata, niu na tauca vei ira e dua na lewa rerevaki, au na luvuca na vuravura. Tukuna vei ira me ra veivutuni ka gole tani mai na nodra itovo ca. A qai tukuna vei Noa na Kalou, Noa, taya e dua na waqa levu, ni sa na yaco mai na waluvu, dou na taqomaki kina kei ira na nomu katikati. A tekivu sara ko Noa me taya na waqa. A lako tiko ga na nona vunau vei ira na tamata ena vuku ni waluvu, era a dredrevaki koya. Era sega ni veivutuni. A qai yaco mai na gauna. A kaya vei Noa na Kalou, vakasoqoni ira vata na nomu lewe ni vale kei na veimataqali manumanu kece ga, me yarua mai na kena veimataqali, ka curu vata kei ira ena katuba ni waqa. U, sa dua na rorogo. A qai sogota na katuba na Kalou. Ni oti koya, a qai tau e dua na uca levu. Era a tukituki ka kacikaci. Dola, dola katuba, dola katuba. A sega ni sauma ko Noa, sa bera, sa sogota oti na katuba na Kalou. A tubu cake na wai ka vakasinaita na vuravura taucoko, era a luvu ka kawaqili vakadua na lewe i vuravura. Ia ko Noa kei iratou na nona lewe ni vale, eratou a bula tiko e waqa, eratou a sega ni mate. Ena gauna edaidai, sa duatani na kena vakasisila na nodra itovo e vuqa na tamata ena vuravura oqo. Era butako, era lasu, era veimau ilavo ka veilawakitaki. Era dauyalewa, era dautagane, era vakaluveniwai, era vakadraunikau, era dau sova yaqona, era dau veimoku, era dau laba, era ivakarau kaukauwa, era dau gunu ka dau mateni, era talaidredre ka vakanadakuya na Kalou. Oqo kei na vuqa tale na itovo ca ka vakasisila era qisia tiko e lewe vuqa ena vuravura ena gauna nikua. Sa tawasei ira na nodra ivalavala ca mai vua na Kalou. Ia sa kacivi ira tiko ena gauna oqo na Kalou me ra veivutuni. Sa vinakata ko koya me ra lako mai ki vua me ra na bula kina mai na cudru sa toro tiko mai. Ia e lewe vuqa era bese ni vakarorogo. Sa savasava ka tabu sara na Kalou, ka sa cata na duka. Ena totogitaka na noda ivalavala ca. Sa roro tiko mai na gauna ni veilewai levu. Oqori ena rerevaki sara ka vakadomobula mai na waluvu ena gauna i Noa. Era na lako ki eli ko ira kece ga sa kitaka na ivalavala ca. Eratou a vakabulai ko Noa kei iratou na nona lewe ni vale, ni ratou a curu ena katuba ni waqa. Sa vaka kina vei iko. Sa i Jisu Karisito na katuba ni bula vei iko. Veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Vakatusai ira vua. Gole tani mai na nomu itovo ca. Tukuna vakaoqo vua: Noqu Kalou, yalovinaka, vosoti au, vakabulai au mai na cudru sa lako tiko mai. Au na muri Jisu. Noqu Kalou, noqu Kalou. Mo vakamamasu vua mai na vu ni yalomu, ka muria na nona vosa, ko na qai vakabulai mai na cudru rerevaki sa lako tiko mai.